Огшоры улонын дышетӥсь, нош сюлэм куремезъя спасатель. Пичи Пурга ёросысь Выж Монья гуртысь Алексей Филимонов трос тылпуосы нюръяськиз, вормиз. Шуэрес учыръёсын уно адямиослэсь улонзэс утиз. Ог-огмы юрттӥськомы, кин ке но лыктэ тракторен, кин ке но лыктэ аслаз машинаеныз, кин ке но вае лопатка, тыр, саник, ведраен ву. Ну, кин ке но кутске ни пожарный рукав борды. Ваньмы огкылысь ужаськомы, уй на сайкаса ӧтё, ӵукна нуназе, луторысь, котьку ӵош ужаны кулэ, огкылэ юрттыса. Трактористъёс, сторожъёс, машина нуллӥсьёс. Добровольной дружинае пӧртэм удысъёсысь воргоронъёс пырисько. Ужамзы понна соос коньдон уг басьто. Валтӥсез — адями улонэз утён. Туэ гинэ Пургалась асмылкыдчиослэн кужыменызы 20 пала тылпуос кысэмын вал, техника тырме. Туннэ нуналлы Пичи Пургалась доброволецъёслэн кык пожарной машиназы вань. Выль ЗИЛэз соос кылем арын басьтӥзы. Материальная поддержка выделяется правительством Удмуртской Республики. Существует ряд постановлений, которые как раз о компенсационных мерах. То есть у нас добровольцы за счёт республиканского бюджета застрахованы, территориальные подразделения, те подразделения, которые непосредственно участвуют в тушении пожаров. Также добровольцы могут получить компенсацию за использование личного транспорта. Туннэ нуналлы элькунамы 8 сюрс пала доброволецъёс тыршо. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерствоын оско, вуоно арын соослэн лыдзы будоз на шуыса. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.